Assalamualaikum. Assalamualaikum. Adik. Assalamualaikum. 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 Kang, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Betul. Kalau kita ada rada salah nih perkataan kita. Ini ngomong si Ali ada nggak? Ada nggak kemana-mana sama? Nggak kemana-mana lebaran. Enggak ada mah. Iya, ada orang kemana-kemana. Dia mau kemana-mana ada mah kata dia kan. Tidur aja. Iya. Sih, atuh ketinggalan. Oh no, kereta. Ya. Tidur aja mah. Dia bangun-bangunin suruh pada jalan-jalan, dia nggak mau. Gak punya duit kali, Kang, ya? Nggak punya duit kali. Ya, makanya saya kemari. Nemenin dia yang iseng. Iya, udah sampai. Tuh jalan-jalan. Di kamar ya? Iya. Jadi ntar kita bangunin dah ya. Iya. Yaudah, kita mau ke kamar dulu nih. Dia udah. Mau cari. Iya, udah Ya. bangunin. Biar ada temennya, ya. Iya. Nggak iseng dia. Iya, ya. Assalamualaikum. Aldi, ya buset dah. Lebaran-lebaran lu keringku kaya. Ci, orang mau kemana udah. Ci kayak topo dapur begitu aja. Woi, bangun. Ci. Lu mau apa jago emang? Lebaran-lebaran ke rumah gua ya. Orang mah jalan-jalan apa, ajak bini, ajak anak. Ke rumah gua mulu. Ih, pegel gua mah. Aldi, main yuk. Mana ke yuk? Wih, pantai rame lu, pantai. Banyak orang mandi. Yuk, kita lihat orang mandi ayo. Di dalam aja mah lu begitu. Seh, beku. Yuk, lu bangun. Gua mah bukan nggak mau jalan-jalan jago. Pengen gua jalan-jalan. Tahu sendiri gua mah. Kayak gua mah mencret. Makanya gua di rumahnya tiduran aja. Atau lu mah enak jago. Kayak lu mah gede. Lihat orang-orang jalan-jalan juga. Gua mah nggak terhiru jalan-jalan. Atau gua mau nggak punya duit. Lu lemari tuh, lu tuh, ceritain tuh. Kacang, gegetas tuh yang keras. Lu mau kuatan giginya. Gigi gua mah nggak kuat. Duduk mari. Cik, iya ini kebenaran. Cik, korek kedua. Apa ini? Getas nih mah, kacang. Cik, beneran mana gua belum makan. Cik, perih perut gua. Aduh. Jago lu kemana? Diam-diam di ya. Gua pengen kencing. Ya udah, ya, yang aman lo. Harapan nih, ya. Kacang. Mana gurih. Ya. Ini getas bisa kesukaan gue ini. Mantap. Gurih. Mumpung orang yang nggak ada nih ke WC. Ya, gua bawa kantong plastik. Gua bawain lah. Ih, harapan nih. Orangnya romanya ke WC lama. Ih, gua plastik asoy. Gua kuatin. Mantap. Mantap. Satu lagi. Orangnya ke WC. Yang lamaan, Aldi. Di WC yang lamaan. Aduh, mantap. Pelan-pelan, pelan-pelan. Tuh. Bukan gue ini. Beda. Ih, si jago mana ini? Buset, si jago, sial jasa. Kemari ya. Malah gua ketapang gua, menggetas. Ngom sial jasa tuh anak. Tenamu, bukan yang nguntungin, malah ngerugiin. Aduh, sial.